Bingo! Wow, lihat teman-teman, ada ondel-ondel dan Upin. Ayo bantu kakak pasangkan kepala ondel-ondelnya teman-teman. Oke. Widih, Haji Udin pakai baju ondel-ondel warna pink teman-teman, mantul. Lucu sekali si Upin pakai baju ondel-ondel warna hijau. Aduh, kocak sekali. Ameng bawa boy jadi Bang Saleh. Waduh, kocak. Nice. Keren. Kakak pamit dulu. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Bye.